Wai kwbangma haphangni thani-o lama swnamwi ridi, jaijor swnamwi ridi hwnwi sanjak phano swnamwi rijakya kamini lukurok. Yagulo khe khariyokjak laiwi amchaini INPT mothani adongrok wa pailaiwi, wa tanlaiwi yakhrai kuar swnamwi rilaikha Deprasad Para tei Monto Thakur Parani lukurokno thanglaiso khainani bagwi lahar kwcharo twisani sakao. Koktwma ADC ni headquarter Khumulwng Radhapurni simi Debaprasad Para tei Mohonto Thakur Para o lukurok thanglaiso khainani lama, lama hamya, lama swnamwi ridi hinwi kwbangma sal wai kwbangmano, waire waino sajakmani block ni thani, BDO ni thani, luku adongrokni thani, MLA ni thani, block ni chairman rokni thani, ponchayat ni pradhan rokni thani bahaino. Phiya khwnanai kwrwi, nainai kwrwi, swnamwi rinai kwrwi. Aswk watwi kotorma yakung jora, bwchang jora, yaskul jora, chakra chakrajwk bwrwi chwla hai kheno kamio ruwa, yongphak, chibuk sindrai sujak laiwi thanglaiso khailaimani. Yagulo khe thwngrwng motha INPT rok se yakhrai kuar swnamwi ma rwsio. Nai naidi, bahai khe wa pailaiwi, wa ballaiwi, salsani bisingono kamini lukurokno thanglaiso khainani bagwi yakhrai kuar swnamwi rilaikha INPT ni adongrok. O chwng tini chini o Poish Thakur, soi bumung khe Deprasad Thakur Para. O lama yang thango chini Monto Kabra thango lama. O lama kwbangma din romwi hamya wng tongmani. Thanai je kwtal sorkar borok bo khaiya bono. Ang se swkang je 20 bosor chanai borok khailaiya samungno. Haiphano chwng chini INPT Khumulwng onchol song chwng koyekdin nai achuk laikha, chini onchol committee meeting chwng uansuk laikha phari. Karon rajniti khaimani khe to jonogono chwng subida khainani, jonogono kaham naina bagwi chwng obo bai se rajniti khlai, abo chwng chini INPT, chini o nahamung obono chwng government kwrwi phano chwng borokno bwswk joto subida khlai mano, bwswk joto borokno nai mano hwnwi chwng tini yang je o Deprasad Para ni borok boni kheto yang mama Mohonto Kar phasing bo yang twi thang lai sulai o mai rok ralai koyekdin pore khe chwng abono nugwi chini INPT Radhapurni je onchol committee rok, borok onchol lai khe phari, jato jonogon rok kaham wngthung, jonogon rok kaham khe himthung hwnwi chwng tini oro samung khlai kha. Belai khe chini onchol committee belai khe hambai chini Radhapurni onchol committee rokno, borok obo khe siddhanto namani, obo khe udyog namani, obo khe ang belai khe hambai chini onchol committee rokno, chini samung tangnai rokno, chini okra rokno, chwng bwskango teibo samung khainai abo simiya, chwng chini borokni bagwi chwng kwbangma samung khaina muchungmani. Chwng 20 bosor lagatar CPM lorai khai phaikha, tabuk lorai khai tongo, chini jatni bagwi, chini dophani bagwi hai phano chwngno borok sujug riya, hai phano chwng sujug maya phano, chwng sorkar sujug rwmaya, chwng sak sak chini phan bai chwng o borokno sujug khai rwkha himnani bagwi belai khe hambai norokno jotono nai tongnai jak takhuk bukhuk chwng jotono hambai. Motha chikonsarok se obo hai khe lukurokno chubachu khai rinani phan, uansukmung kaham hinkhe motha kotorrok khe tang khe tong, haphang khe tang khe tong, block khe tang khe tong, ADC village khe tang khe tong. Koktwma nai naimani jotono thujak. Bophoro sichalaino siya, phiyaba tangwi rijakha dophani tei hodani samung tangnairok, INPT ni adongrok. Hambai bo rijakha amchaini lukurok bai aswkno pha salo. Koktwma thumnai Bojon Debbarmani rohorjak koktwma Kok Tripura.